chemical reaction को बारेमा अलिकति म बताउँदै छु है. What is chemical reaction? बोर्डमा अलिअलि देखिरहेछ छ सर. है. यहाँ हेर त what is meant by chemical reaction? I will tell you a bit about chemical reaction. यहाँ हेर त what happens now? This is hydrogen, okay, and this is hydrogen and this is oxygen, okay. Hydrogen and oxygen combine to form water. यो हाइड्रोजनले रिएक्सन गर्छ, यसलाई रिएक्टेन्ट भन्छौं भने जे फर्म हुन्छ त्यसलाई हामी के भन्छौं त प्रोडक्ट भन्छौं. Hydrogen and oxygen combines to form water. Okay. Now, अर्को reaction लेख्दैछु म. यहाँ हेर त this compound CaHCO3 whole 2. CaHCO3 whole 2. यो चाहिँ के हुन्छ त हामीहरुको चाहिँ if you eat it, then it decomposes to form calcium carbonate, carbon dioxide and water. Okay, calcium carbonate, carbon dioxide and the last one is water. Okay, यहाँ हेर त यसमा पनि यो ब्रेक भएर तीनवटा चाहिँ के भएको छ त प्रोडक्ट फर्म भएको छ. In addition of this, this is zinc, this is H2SO4. What is this? Name of this compound is sulfuric acid. Zinc र sulfuric acid reaction गरेर ZnSO4 plus hydrogen चाहिँ के भएको छ त फर्म भएको छ. यो रिएक्सनमा के भयो त यो जिंकले सल्फ्युरिक एसिड को हाइड्रोजनलाई एलिमिनेट गर्यो र त्यो ठाउँमा चाहिँ के भयो त ZnSO जिंक गएर बसेको छ. जिंकले चाहिँ सल्फ्युरिक एसिड को हाइड्रोजनलाई हटायो, त्यो ठाउँमा गएर चाहिँ जिंक बसेको छ. त्यसै कारणले यो के हो त ZnSO4 भयो, हाइड्रोजन चाहिँ निस्कियो. ओके. नाउ नेक्स्ट कार्डियक कंपाउन्ड यहाँ हेर त NH2CONH2 NH2CONH2. Name of this compound is what? Urea. यो कंपाउंड को नाम के हो त यूरिया हो. यो यूरिया चाहिँ यसलाई चाहिँ के गर्नु पर्दैन, हिट गर त के भन्छ भनेपछि NH4 whole 2CNO. यो सरी मिस्टेक लेखेँ मैले, NH4CNO चाहिँ फर्म हुन्छ CNO. ओके. यो कंपाउंड को नाम अमोनियम साइनेट हो. नेम ऑफ दैट कंपाउंड इज ammonium cyanide. In this regard, what happens? Just try to understand. एउटा दुईटा नाइट्रोजन छ, यसमा पनि यो कम्पाउन्डमा पनि दुईटै नाइट्रोजन छ. यो कम्पाउन्डमा युरियामा पनि दुईटा चारवटा हाइड्रोजन छ, यसमा पनि चारवटै हाइड्रोजन छ. एउटा कार्बन र एउटा अक्सिजन छ, एउटा कार्बन र एउटै अक्सिजन चाहिँ त्यहाँ पनि छ. Okay. Now, what happens in this regard? I will
tell you a bit now. What happens now? Yes, यो अर्कै compound हो, यो अर्कै compound हो, होइन? यो अर्कै compound हो, यो अर्कै compound हो, मात्रै यसको एटम सबै सेम छ, मात्रै एटम्सहरु चाहिँ के भएको छ त रिअरेन्ज भएको छ, एटम्सहरु चाहिँ रिअरेन्ज भएको छ। यो रिगार्डमा यहाँ हेर है त, यो रिगार्डमा चाहिँ हामी के भन्न सक्छौं भनेपछि यहाँ हेर त, दुईटा कम्बाइन भएर एउटा बन्यो, यहाँ चाहिँ एउटा ब्रेक भएर तीनवटा बनेको छ। थर्ड रिएक्सनमा चाहिँ के हो त, जिंकले सल्फ्युरिक एसिडको हाइड्रोजनलाई सब्स्टिट्युट गरेको छ, ओके। र फोर्थ वानमा एटम्सहरु चाहिँ रिअरेन्ज भएर नयाँ कम्पाउन्ड चाहिँ के भएको छ त फर्म भएको छ, ओके। Now I will tell you a bit now. What happens now? What is chemical reaction now? कम्बिनेसन हुँदो रहेछ, दुईटा वा दुईटा, अहिले टाइप एकछिनमा बताउँदैछु म, कम्बाइन हुँदो रहेछ। कम्बिनेसन, डिकम्पोजिसन, डिस्प्लेसमेन्ट and what? Rearrangement. Combination, decomposition, displacement and rearrangement that occurs in the molecule of the matter is called combination, decomposition, displacement, and rearrangement that occurs in the molecule of the matter during chemical change, combination, decomposition, displacement and rearrangement that occurs in the molecule of the matter during chemical change. It's called chemical reaction. Okay. अब यहाँ हेर, दुई तीनवटा कम्बाइन भएर वा ब्रेक भएर ब्रेक अनि रिअरेन्जमेन्ट भयो, डिस्प्लेस भयो, अघि मैले देखाएँ नि त केमिकल चेन्ज हुँदाखेरि त्यो भयो भने त्यसलाई के भन्छौं त हामी केमिकल रिएक्सन भन्छौं। केमिकल रिएक्सन जस्तै पनि फेरि लेख्दै छु म, हाइड्रोजन प्लस oxygen, hydrogen plus oxygen equals to water. You can represent it by this way also. This is what chemical reaction. तर तिमीहरूले सानै क्लासदेखि पढिराखेको छौ, we are not writing the chemical reaction by this way. We are not writing the chemical reaction by this way, and we are representing it in symbolic form. And symbolic representation of यसलाई कसरी लेख्छौं भन त मलाई, H2 लेख्छौं
अनि O2 लेख्छौं and what is formed? Water is formed. We are writing H2 plus O2 arrowhead H2O, and this symbolic representation of chemical reaction is simply known as what? Chemical equation. Symbolic representation of chemical reaction is called chemical equation. And अब कति जनालाई chemical reaction लेख्नै समस्या हुन्छ। स्टुडेन्टहरुले के गर्छ, हाइड्रोजन ग्यासेस सम्झिराको सानो कुरो मात्रै भनिराखेको छु म। ग्यासेसहरु डाइएटोमिक फर्ममा हुन्छ। Gases are in diatomic form, means that hydrogen gas हो, हाइड्रोजन लेख्नु पर्यो भने हामी के गर्छौं त H2 लेख्छौं। ऑक्सीजन लेख्नु पर्यो भने O2 लेख्छौं। नाइट्रोजन लेख्नु पर्यो भने N2 लेख्छौं। N मात्रै लेख्दैनौं है। अब त्यस्तै अरु छ, जस्तै भयो फ्लोरिन लेख्यो भने F2, क्लोरिन Cl2, ब्रोमिन Br2 and आयोडिन I2। यो सातवटालाई चाहिँ डाइएटोमिक फर्ममा लेखिन्छ है। Somebody else asks you what is the molecular formula of hydrogen, then you cannot say that it is what? H. You have to say H2. By the same way, for oxygen it is O2, nitrogen N2, fluorine F2, chlorine Cl2, bromine Br2 and iodine I2 electron. Okay. Now, अब स्टुडेन्टहरुले अब के गर्छ भनेपछि यो हाइड्रोजन प्लस ऑक्सीजन वाटर फर्म भएको छ है। यहाँ हेर त यो के गर्दिन्छ त, यो सिधै यसरी गर्दिन्छ H2O2 H2O2 गर्दिन्छ। यसरी गर्न पाइएन। Okay, this is chemical equation. How while writing you have to do it. You have to write the product on the basis of their valency. Hydrogen को valency H, hydrogen को symbol H, valency 1. Crisscross method. I think you know this matter. Oxygen O, valency 2. And what is the molecular formula? H2O. अब यसरी मैले मोलिकुलर फर्मुला लेखे, तर यसमा पनि समस्या छ। के समस्या छ भनेपछि लेफ्ट ह्यान्ड साइड र राइट ह्यान्ड साइडमा भनेको दिस इज रिएक्टेन्ट, जसले केमिकल रिएक्सन गर्छ, दैट इज कॉल्ड रिएक्टेन्ट। एन्ड कसले भन्यो भनेपछि सुम्निमालाई पनि म होस्ट होइन, यहाँ सुम्निमा आकै छैन यहाँनेरि है। अब यहाँ हेर त के भयो भनेपछि यो रिएक्टेन्ट साइड भयो, अर्को के छ हाम्रो भनेपछि प्रोडक्ट साइड भयो। One is reactant side,
another one is product side हो है यो प्रोडक्ट भयो दुवैतिर चाहिँ एटम्सहरू चाहिँ के हुनु पर्यो त दुवैतिर चाहिँ एटम्सहरू चाहिँ के हुनु पर्यो त बराबर हुनु पर्यो दुवैतिर चाहिँ एटम्सहरू चाहिँ के हुनु पर्यो त बराबर हुनु पर्यो ओके and what happens now अब यसलाई कसरी बराबर गर्ने त यसलाई बराबर गर्ने तरिका म सिकाउँदै छु तिमीहरूलाई ओके यसलाई हामी कसरी बराबर गर्न सक्छौं त त्यो कुरो चाहिँ म तिमीहरूलाई बताउँदै छु यहाँ हेर है त दुईटा हाइड्रोजन छ यहाँ पनि दुईटा हाइड्रोजन छ दुईटा अक्सिजन छ यतापट्टि एउटा मात्रै अक्सिजन छ सेभरल अब स्टुडेन्ट कति जना स्टुडेन्टहरूले के गर्दिन्छ त भनेपछि यहाँनेरि 2 लेखिदिन्छ यहाँ 2 लेख्यो भने त गडबड भइगयो किन गडबड भयो त भन्दाखेरि दैट इज यो H2O2 भनेको त हाइड्रोजन पेरोक्साइड भयो you cannot add 2 there how can you do it now कसरी गर्न सकिन्छ त भन्दा यहाँ हेर यो H2O यो O2 हो यो H2O2 भयो if you keep it here too it works for all दुईटा अक्सिजन भयो अब यहाँ पनि दुईटै अक्सिजन छ that is balance now तर हाइड्रोजन गडबड हो अब यहाँ दुईटा 2 2 जा 4 हाइड्रोजन छ यतापट्टि दुईटा मात्रै हाइड्रोजन छ if you keep it here too then 2 2 जा 4 hydrogen 2 2 जा 4 hydrogen and 2 oxygen 2 oxygen यसरी चाहिँ हामी रियाक्सनलाई ब्यालेन्स गर्नुपर्छ ओके in this way we have to balance the reaction now ओके अर्को पनि म ब्यालेन्सिङ को चाहिँ सिकाउँदै छु तिमीहरूले 10 मा पढिसकेको रियाक्सनहरु चाहिँ म सिकाउँदै छु KClO3 name of this compound is what potassium chlorate name of this compound is potassium chlorate when you heat it then what is formed now what is formed potassium chloride and oxygen potassium chloride KCl and oxygen O2 potassium chloride ra oxygen चाहिँ form हुन्छ and how to balance it now I will tell you a bit now यहाँ हेर त यहाँ तीनटा oxygen छ and in this side only 2 oxygens are present means that एकातिर odd number मा छ अर्कोतिर even number मा छ यो एकातिर odd अर्कोतिर even भयो भने you cannot balance it now how यसलाई even बनाउन 3 छ नि यहाँ 2 लेखेर त 3 2 जा 6 भयो है यतापट्टि पनि 3 लेख्दियौ अब 3 2 जा 6 oxygen भयो but number of potassium and chlorine यो पनि त चेन्ज भयो 2 potassium 2 chlorine यहाँ 1 potassium 1 chlorine छ if you keep it here too then what happens now everything else is balanced now अब यसरी chemical reaction लाई symbolically represent गर्नुलाई हामी के भन्छौं त chemical equation भन्छौं
what is chemical equation now? A symbolic representation of chemical reaction. Symbolic representation of chemical reaction in which each element in reactant and product, in which each element in reactant and product sides is equal is called chemical equation. The symbolic chemical reaction like symbolically represent गर्यो र reactant side र product side मा चाहिँ सबै एलिमेन्टहरु चाहिँ इक्वल भयो भने that is called what? Chemical equation. Okay, now अब अलिकति chemical reaction को types हरु म तिमीहरुलाई बताउँदै छु. Okay, chemical reaction को types हरु चाहिँ बताउँदै छु. very थुप्रै टाइप को chemical reaction हरु हुन्छ. तिमीहरुको लेभल को लागि चाहिँ what is that? Combination reaction. Okay, second one is decomposition reaction. Second one के बोता हामीहरुको decomposition reaction हो. Third one के बोता displacement reaction. Third one is displacement reaction. Fourth one के बोता हामीहरुको acid base reaction भयो. Fourth one के होता acid base reaction भयो. Fifth one के होता तिमीहरुले acid base reaction is also known by neutralization reaction also. Acid base reaction is also known by neutralization reaction. And the last अरु पनि थुप्रै छ. मेरो प्रायोरिटी पनि यो रिएक्सन नम्बर 5 नै हो. Oxidation reduction reaction यसलाई सर्टकट मा हामी के भन्छौं त redox reaction पनि भन्छौं. It is also known by what? Redox reaction also. Listen, one is combination reaction, second one is decomposition reaction, third one is displacement reaction, fourth one is acid-base or neutralization reaction, and fifth one is oxidation reduction reaction. Okay? Now,
अब एक-एकवटा गर्दै म तिमीहरूलाई डिफरेन्ट टाइपको रियाक्सनहरूको बारेमा बताउँदै छु। एक-एकवटा गर्दै डिफरेन्ट टाइपको रियाक्सन्सहरूको बारेमा बताउँदै छु। यहाँ हेर त, फर्स्ट अफ अल we are talking about combination reaction. What is meant by combination reaction? What is meant by combination reaction? When two or more than two reactants, when two or more than two reactants combine together to form a single product, two or more than two reactants combine together to form a single product, then it is called combination reaction. You are familiar. जस्तै हेर न, यहाँ हेर त, this is hydrogen. I think you know. This is chlorine, Cl2. क्लोरिन पनि ग्यास हो, त्यसै कारणले यो डाइएटोमिक फर्ममा छ। रियाक्सन गरेर के बनायो त, HCl बनायो। दुईटा रियाक्टेन्ट कम्बाइन भयो, एउटा प्रोडक्ट फर्म भयो। दिस इज कम्बिनेसन रियाक्सन। ओके, सुनिरहेको छ मेरो साउन्ड? आइरहेको छ साउन्ड? Any of you response, please? देखिरहेको छ बोर्डमा? Okay, thank you very much. यहाँ हेर, अब ब्यालेन्स गरौँ। दुईटा हाइड्रोजन छ, एउटा हाइड्रोजन छ। If you keep it here 2, it will be 2HCl. 2 hydrogen, 2 hydrogen, 2 chlorine, 2 chlorine. This is an example of combination reaction. By the same way, दुईटै कम्बाइन हुनुपर्छ भन्ने जरुरी छैन। यहाँ हेर त, CaCO3 क्याल्सियम कार्बोनेट भयो। This H2O, what is this? This is water. And the CO2, what is this? Carbon dioxide. Name of this compound is carbon dioxide. And what happens now? They combine to form calcium bicarbonate. They combine to form calcium bicarbonate. Now, in this case, 1, 2, 3, तीनवटा reactants छ। कतिवटा प्रोडक्ट बन्यो त? एउटै मात्रै प्रोडक्ट बनेको छ। This is combination reaction. They two are, अझ हजारौं लाखौंवटा होला। They are the example of what? Combination reaction. By the same way, what is decomposition reaction? What is decomposition reaction? About decomposition reaction, I will tell you a bit here. यहाँ हेर त, if you talk about decomposition reaction, एउटा रिएक्टेन्ट चाहिँ ब्रेक भएर दुई तीनवटा प्रोडक्टहरू फर्म भएको छ भने that is called decomposition reaction. Very first example, यहाँ हेर त, this one अलिकति फरक म देखाउँदै छु तिमीहरूलाई है, फरक देखाउँदै छु। This is calcium carbonate, CaCO3 भनेको calcium carbonate. If you heat it, then what happens now? It decomposes to form calcium oxide and
कार्बन डाइअक्साइड ओके अब एउटा ब्रेक भएर दुईटा प्रोडक्ट फर्म भएको छ this is an example of decomposition reaction by the same way MgHCO3 whole 2 MgHCO3 whole 2 it decomposes to form if you heat it decomposes to form magnesium carbonate water and carbon dioxide MgCO3 भनेको magnesium carbonate H2O भनेको water CO2 भनेको carbon dioxide यसरी चाहिँ एउटा ब्रेक भएर दुई तीनवटा प्रोडक्ट बन्छ भने that is called decomposition reaction if a reactant decomposes to form two or more than two products then such type of reaction is called decomposition reaction. Now the next one is displacement reaction. What is displacement reaction now? What is displacement reaction? I will tell you a bit about it now. I will tell you a bit about it now. यहाँ हेर त Zn भयो zinc भयो you have treated it with sulfuric acid ZnSO4 यो जिंकले सल्फ्युरिक एसिड को हाइड्रोजनलाई डिस्प्लेस गर्यो र त्यो ठाउँमा आफू गएर बस्यो ZnSO4 भयो अर्को प्रोडक्ट भनेको हाइड्रोजन भयो This is what? Tell me please. This is displacement reaction. अब यहाँ हेर displacement reaction पनि दुई खालको हुन्छ अर्को पनि एक्जाम्पल दिदैछु म Mg plus HCl Mg magnesium भयो है सातवटा मात्रै डाइएटोमिक फर्ममा हुन्छ मैले भनिसके हाइड्रोजन ऑक्सीजन नाइट्रोजन फ्लोरिन क्लोरिन ब्रोमिन एन्ड आयोडिन अरु डाइएटोमिक फर्ममा एक्जिस्ट गर्दैन दुईटा एटमको फर्ममा जिंक पनि त्यही भयो म्याग्नेसियम पनि सलिड स्टेटमा हुन्छ Mg मात्रै लेख्छौं यसलाई ट्रीट गरौँ त म्याग्नेसियमलाई हाइड्रोक्लोरिक एसिडमा हालौं म्याग्नेसियमले हाइड्रोक्लोरिक एसिडको हाइड्रोजनलाई हटायो त्यो ठाउँमा आफू गएर बसेको छ and what has been formed magnesium chloride plus hydrogen gas अब स्टुडेन्टहरु झुक्किन्छ यहाँनेरि यो हटाएपछि त MgCl लेखिदिन्छ यहाँ कम्पाउन्ड फर्म गर्दा चाहिँ you have to write according to valency valency को magnesium को valency 1 chlorine को magnesium को valency 2 chlorine को valency 1 or you need due to this reason what happens now magnesium chloride has formula MgCl2 okay now I will tell you a bit more यो दुई खालको हुन्छ भनेको थिए नि मैले है यहाँ हेर त यो यस्तो खालको रिएक्सन म लजिक पनि एकैछिनमा दिदैछु this is called single displacement reaction this is called what single displacement reaction the next one is
Next one, के भयो त यहाँ हेर त name of this compound AgNO3 silver nitrate. NaCl, what is this? Sodium chloride. If you treat this two, silver ले sodium chloride को sodium हटाउँछ आफू गएर त्यहाँ बस्यो सोडियम ले पनि सिल्भर नाइट्रेट को सिल्भर लाई हटाउँछ आफू गएर यहाँ बस्यो यसले यसलाई डिस्प्लेस गर्यो यसले यसलाई डिस्प्लेस गर्यो and what is formed AgCl plus NaNO3 form भयो यस्तो दुईटा एक्सचेन्ज भएको छ भने त्यसलाई डबल डिस्प्लेसमेन्ट रियाक्सन चाहिँ भन्छ अब सिंगलमा एउटा मात्रै हटेको छ माथिको दुईटा एक्जाम्पल सिंगल डिस्प्लेसमेन्ट रियाक्सन को एक्जाम्पल्सहरु हो now what can we say if an atom displaces atoms present in if atom or atoms present in another reactant then that is single displacement reaction okay now अब यहाँ हेर त या सेकेन्ड वान मा चाहिँ के भएको छ एक्सचेन्ज भएको छ उसले उसलाई हटायो उसले अर्कोले अर्कोलाई हटायो in this regard what can we say if there is mutual exchange of radical between two reactants radicals हरु हो mutual exchange भयो कि भएन त if there is mutual exchange of radicals between two reactants then such type of reaction is called what double displacement reaction that is known as double displacement reaction okay this is something else about our acid base reaction र चाहिँ र अर्को क्लासमा चाहिँ म तिमीहरुलाई बता एक्चुअली म त अस्तिको हप्ता होला मात्रै होला भनेर चुप लागेर बसेको है ओके फ्रम नेक्स्ट अब अर्को हप्ता पनि हामी के गर्छौं त रेगुलरली फ्राइडे 8:30 मा हाम्रो क्लास स्टार्ट हुन्छ ओके एनी प्रब्लम प्लिज अलिअलि बुझे जस्तो लाग्यो बोला त Yes, sir. हजुर सर बुझे सबै very much अब we will talk in next week okay okay thank you very much Okay, sir. Okay.